hula-hula ni anakmu di bagas tekyo di nomor las ni roha hita ima di nama jalo sulak-sulak ni pahupuhami siak kamu merhite-hite anak peta di las ni rohata di bagas tekyon habib pasahaton nami ma adat perburu ni tuhamuna na buru nami tuk songot dia be ulus nabu tarpasahata me na buru las marohan ni dagingmu ulus di dagingmu don anggolus di terdip satu hatta ma na buru teh ulus na gajang asan giat lep gajang na umurmu lau bayu dihut nyawa makapi na parmon na buru ulus si torok rapu torok betutu akapi na parmon na buru teh dorong nama songon dadak ngira hata ni dua asa terhaduka men tugu-tugu lebu ada hati tugu horbo nang sorma tua maho na buru pairing-ringan no pahapu sahat maho tu nomor ini sahat tu nomor nono asa sahat ni solo ma sahat tu botoyan sahat tu di biasa kami songon ulus ni daging mo ulus bersahabat tu na buru sahat ma kita luhukna tu panggabian jala tu parhorasan ima tu jadi baik lapar musim kelapa sakulus bersahabat kami tu beron dapat